بچه ها باورتون میشه که این بار سومیه که این درس رو دارم ضبط میکنم. هر دوبارش به شکل عجیبی ضبط نشد و من خیلی خستم. I'm really tired. لطفاً کامنت بذارید، لایک بزنید تا بتونیم خستگی رو از تنمون بیرون کنیم. Stay with me. سلام بچه‌ها، من مصطفی شالچی هستم و این درس شماره 17 ماست. امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه و خیلی خوشحالم که دوباره شما رو میبینم. I'm so happy to see you again here. بریم چند تا خیلی تون صحبت میکنم چون چند بار ضبط کردم، میخوام سریع برسم به اون جایی که بیاد. چند تا سوال ازتون میپرسم، به من بگید. فرانسه به سختی میفهمم. I hardly understand French. باید یه راه جدیدی رو امتحان کنی. You should try a new way. You should try a new way. ترجیح میدم با یک کسی انگلیسی صحبت کنم. I prefer to speak English with someone. I prefer to speak English with someone. شب آزادی یه قهوه با من بخوری. بگو Are you free tonight to drink a cup of coffee with me? Are you free tonight to drink a cup of coffee with me? کامنت گذاشتی؟ بنویس چقدر این کلاس برات مفید بوده. میدونم خیلی، ولی بنویس اون پایین برای من بنویس. Okay, let's listen to our new lesson. Are you free tonight to drink a cup of coffee with me? Yes, I think, but I prefer to have a drink in a bar. I love it, but I hardly know this neighborhood. Do you know a good bar around here? Sometimes we need to try something new on the way. You're right. I'm a boring friend. Not at all, quite opposite. I think you're very interesting. It's so kind of you. I'll see you behind the library at 8 p.m. See you tonight. خب میدونم فهمیدید خیلی سوال بپرسمت. ببین اولین جملهشون آخرین جمله درس قبل ماست. امشب آزادی که قهوه با من بخوری؟ Are you free tonight to drink a cup of coffee with me? Are you free tonight to drink a cup of coffee with me? میگه آره فکر کنم. Yes I think. Yes I think. ولی ترجیح میدم یه نوشیدنی داشته باشم تو بار یا بخورم یه نوشیدنی توی بار. But I prefer to have a drink in a bar. But I prefer to have a drink in a bar. درینک هم میدونید بچه، این درینکش نوشابه و دوغ و خاکشیر نیست دیگه، از اون درینک هست. But I prefer to have a drink in a bar. ترجیح میدم یه درینک بخورم توی بار. احسنت. اینم میگه که عاشقشم. I love it. چشاش 4 تا شده. I love it. خیلی خوبه، عاشقشم. ولی این محله رو زیاد نمیشناسم. اینجوری همش. Neighborhood میشه محله. This neighborhood این محله. But I hardly understand. چی میگم؟ Conversations. But I hardly know this neighborhood. ولی من خیلی کم میشناسم. اینجا بچه دیگه من به سختی میشناسم، یعنی خیلی کم میشناسم. آیا یه دونه بار خوب این اطراف میشناسی؟ Do you know a good bar around here? Around here یعنی این اطراف. Around here. Here میشه اینجا. Around here یعنی این اطراف. Do you know a good bar around here? میشناسی یه بار خوب این اطراف؟ بعد اینجا دیگه بهش میندازه، میگه sometimes you need to try something new on the way. میگه که بعضی وقتا شما نیاز داری که یه چیز جدید رو امتحان کنی تو راه. دیگه میندازه اینقدر همش نرو یه جای تکراری، رستوران تکراری، کافه تکراری. Sometimes you should try something new on the way. Sometimes you should try something new on the way. بعد میگه بله حق با توه. شرمنده شده، سرش انداخته پایین، میگه که Yes, you're right. Yes, you're right. I'm a boring friend.
من دوست خسته کننده هستم. معلومه که هستی. Absolutely, that's right. You're the most boring friend in the world. معلومه که خسته کننده ای. تنها جمله‌ای که درست گفتی تا حالا همینه. I'm a boring friend. درسته بچه، من جلسه قبل گفتم bored برای مثلا آدم استفاده میکنه، boring، ولی معمولا اینجوریه دیگه. من معمولا چون مثلا boring رو مثلا برای فیلم استفاده میکنم، برای کتاب استفاده میکنم، برای فعالیت استفاده میکنم، ولی آدم هم میتونه boring باشه. ولی فکر نکنم چیزا بتونن bored بشن، خسته، حوصله‌شون سر بره. نمیدونم، شاید مثلا کتابا حوصله‌شون سر میره تو کتابخونه. بعد اینم شعور به خرج میده، میگه به هیچ وجه. not at all. not at all. به هیچ وجه. درست برعکسش، مرامو نگاه کن. quiet opposite. quiet opposite. درست برعکسش. quiet opposite. quiet opposite. من فکر کنم تو خیلی جالبی. I think you're very interesting. واقعاً سپهر. I think you're very interesting. معلومه داره دروغ میگه. اینم خیلی خوشحال شده دیگه. میگه it's so kind of you. It's so kind of you. بعد میگه که میبینمت. بچه اینجا ما زمان فیوچر میخوایم استفاده کنیم. I'll see you یعنی بوده I will see you. I'll see you بوده I will see you behind the library at 8 p.m. اینجا بچه will استفاده میکنیم برای چیزی تو آینده، یعنی یه will استفاده میکنیم، بعدش هم یه فعل بدون ing میاد و ساخته میشه خیلی راحت. بعضی وقتا میشه به جای will میگیم مثلا میچسبونیمش، مثلا I'll میگیم I'll see you behind the library at 8 p.m. PM هم میاد، چون میدونید که بعد از ظهر 8 p.m. 8 بعد از ظهر 8 a.m. یعنی 8 صبح. بعد اینم میگه see you tonight. see you tonight یعنی جدید باد امشب میبینم. see you tonight. خب بریم گوش بدیم یه بار دیگه. once again. Are you free tonight to drink a cup of coffee with me? Yes, I think. But I prefer to have a drink in a bar. I love it, but I hardly know this neighborhood. Do you know a good bar around here? Sometimes we need to try something new on the way. You're right. I'm a boring friend. Not at all. Quite opposite. I think you're very interesting. It's so kind of you. I'll see you behind the library at 8 p.m. See you. Okay, I ask you some questions. This time, I say some sentences in English and you have to translate in Persian. I hardly know this neighborhood. I hardly know this neighborhood. شما فارسی چو بگید. خیلی کم میشناسم این محله رو. Quite opposite. Quite opposite. درست برعکسش. I'll see you tonight. I'll see you tonight. امشب میبینمت. ببینم کی اومد. هیچ کی نمیاد. امشب میبینمت. I'm a boring friend. I'm a boring friend. دوست خسته کننده ای هستم. بله معلومه که هستی. Yes you are. Yes you are. But I prefer to have a drink. No. But I prefer to have a drink in a bar. But I prefer to have a drink in a bar. But I prefer to have a drink in a bar. امشب میبینمت. See you tonight. See you tonight. شما رو هفته دیگه میبینمت. See you next time.